Hello guys, nadam cheh u hinam? Tuni hin video khat kahin upload in, nungah gollhang laiya dongma nei kigo hon ihet teitei diuva poimo. Tunai kahin sei ding hin, seven points kahin tahlang ding hin, chu hin ana veu tin, ibon uva iphatchompi diu kakinem in, hichea chun lunglut tah in ana ngai cheh u hite. Ole, point a ilut masang un themcha gasei ding katin. Mihem hinkho a mantam pen chu sana khanghoi lai ahin, sapten Golden Age ana tiuvin, hiche Golden Age a hi mihem jinei ho sangin mihem akingol in, itobang in lekha chihna thepna sang tahtah nei jongle hen, chulai phat na hi mihem themkhat angol teitei in, hijeh chun ji nei jou leng, ji nei leng i kati dem, ti hi mihem atamjo hin akigel pha pon. Hiche jeh chun tuna hi hiche video hi navetna kona naphatchom ding kakinem in, chea chun phatechan ana vet diu kakinem e. Ole, point khatna ana che ngal jeng tau tin. Dongma nei dinga kigo hon ihet diuva poimo chu first. Ole, first point a chun, kingai lai teng hi kivetchen angaiyin, kivetchen louva tamtah kicheng atam jeh in, ajeh chu numei hi achulvah in, pasal in jong phatea ihinkho a ikichen khompi ding chu vet ding. Ajeh chu numei hi achulvah jeh in tulai a mi tamtah kikhen lon ahi. And second point a chu, tulai a mi tamjo hi melhoi in akive tan, akive jouvin. Melhoi a kive vang lah nahi hon le, nahatusan kive hon in lang, ahin vang namelhoi pettah in kive hih un. Hoimo nakisah hon laitah in kive to hon in lang. Ajeh chu mihoi chu kicheigun angai poi. Chujongle mi kihoisah hi vet lou din aphai. Ajeh chu mi kihoisah hi atamjo hi alungthim ase nom in ahi. Third point a chun, mi fel kihol in. Nungah gollhang laitah a thao belbul ho chu mi thase ahi nom e. Ahinlah athao mong mong vang chu thusom ahin. Mou kiti hi afel le tepu tepi kipah in, insung mi kipah in, khosung vengsung min akipahpi in. Nungah gollhang lai afel ding laitah a fel jou lou chu cha le nao ahin nei a afel ding chu ahahsan. Cha le nao ahin nei a afel ding chu ahahsat jeh chun, hiche fel louna jeh chun insung tamtah kitohmo nan vai ahin hom jin ahi. Four na a, kamthem kihol in. Ajeh chu kamthem hi mi jousen anei thei pon. Kamthem hin lunghang jong asulungdam thei in, ahinla kamthem lou vang hin alunghang lou jong asulunghang thei e ti haimil louvin, hijeh chun kamthem kihol in. Numei hen lang, nungah kamthem hen lang, pasal kamthem hijongle hiche chu nang dinga thil phapen ding ahi. Fifth point a chun, nungah gollhang, anungah gollhang lai a anun achan, khosah khohei vet angaiyin, ajeh chu mi gunchu akidei vangin akithaset le kitohmona bep insung in ahung pot jin. Hiche jeh a chun nun le chan akhosah akhohei a character vet angaiyin ahi. Six point a chun, nungah gollhang mun gamla tah a dongma nakingaipi sang a chun, nahet chilsa, ahiloule ima jouse nahet chilsa, naheng nakom, nakho ham, nakom nai ham chu nakingaipi le nang din thilpha ahijoi. Ajeh chu gamla tah a nakingaipi le ama chu itobang mi ham, kaose namse ham, mi thase ham, itobang a adinmun nahet lou jeh chun, hiche chu nungteng kisihna umlou, hung um khante. Hiche jeh chun naheng nakom ahilou nahet chil tah, agamla hijongle nahet chil tah, ama chu ipi mi, itobang mi ham, ami hina akhosah dan nahet soh kei mi chu nakingaipi chu nang dinga thilpha ahijoi. Hijeh chun khonunga kisihna umlou ding ahi. Seven point a chun, akisei ho jouse namanchah le nang din thilpha hintin, ajeh chu dongma neisa hon jong tu hi akikhel naipon. Dongma hi khel thei ahin, ji vang hi khel ahahsai. Ji ikhel jongle minsetna ahin, dongma khel vang minsetna ahipoi. Nagei hih lai a tuhin achunga kisei jouse hi namanchah thei le nang dinga thilpha hin, na future bride ding hi. Ibonchauva iphatchompi soh kei diuvin kakinem in, chujeh chun nangaidan u dih nasah lou um le comment na a hin peuvin lang. Dih sah leu ana share utin, na like ute o. Chan chu tunia ding hin tau tin, nabonchauvin nadamsel tauvin. Thank you all.